Shalom jemaat Tuhan, kembali lagi kita di dalam kebaktian Ahad kita pada minggu ini. Mari jemaat Tuhan, saya mengajak kita semua memuji Tuhan. Mari kita naikkan pujian kita, serukan namanya. Tuhan Maha Besar, Tuhan Maha Kuasa, Raja segala raja. Dia takkan tergoyahkan, dia takkan terkalahkan, Dia hidup dan bertahta. Serukan namanya, Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa mulia, Yesus nama di atas segala nama. Serukan namanya. Tuhan Maha Besar, Tuhan Maha Kuasa, Raja segala raja. Dia takkan tergoyahkan, dia takkan terkalahkan, Dia hidup dan berkuasa. Serukan namanya, Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa mulia, Yesus nama di atas segala nama. Serukan namanya, serukan namanya, Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa mulia, Yesus nama di atas segala nama. Yesus nama di atas segala nama. Yesus nama di atas segala nama. Haleluya, haleluya. Mari jemaat Tuhan, sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, sebelum kita masuk di dalam hadirat, hadirat Dia, mari kita sama-sama menyembah Dia, kita naikkan sembah kita, kita nyatakan bahwa Tuhan akan sentiasa menguji kita dalam keadaan apapun sekali. Mari kita menyembah Tuhan. Haleluya. Ujilah aku Tuhan, cobalah aku Tuhan, selidiki batinku dan hatiku. Cinta padamu Tuhan. Aku rindu hadiratmu Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiratmu. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosana, ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Kau layak disembah. Kau layak disembah. Amen. Selamat pagi semua, selamat betemu dalam kasih Kristus. Meri puji ke Tuhan kitai ulih betemu sekali baru ba Jaku Tuhan melalui live streaming tauka YouTube baka ke minggu tu. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, minggu ke udah lalu ba gerija kitai BEM Bukit Sinai kitai bisi udah mancharka siti YouTube Jaku Tuhan ti dibai pastor ke maya nya minggu dua minggu udah lalu iya nya bejaku ke pasal bekeni gaya pemati orang ti mati dalam Jesus iya nya bisi nyangkut pasal penatai Tuhan Jesus ti kedua kali. Nyadi ke pagi tu menyadi aku enda nyambung khutbah tauka jaku Tuhan ke besangkut paut enggau pasal penatai Jesus ti kedua kali, tang ku ka mai kitai enggau jaku Tuhan ti diambi aku ari Injil John bagi ti kedua ayat satu ngagai ayat ti ke-11. Injil John bagi dua ayat satu ngagai ayat ti ke-11, inya bejaku tajuk di atas tauka rambai jaku di atas iya nya nikah di Kana. Dua hari udah bekau nya, orang bisi nikah di nengeri Kana di menua Galili. Lalu indai Jesus bisi dia, enggau Jesus empu mega bisi datai lebuh maya nikah nya enggau bala anembiak iya. Lebuh wain nyau abis, indai Jesus lalu bejaku enggau iya, Wain sida udah abis. Lalu Jesus bejaku enggau indai iya, Nya ukai pekara nuan tauka pekara aku. Maya aku apin datai. Indai iya lalu bejaku ngagai bala orang gaji, Kereja aja sebarang utai ti diasuh iya. Nyadi ba endur nya bisi enam igi benda alai nyimpan ai kena orang Judah nuchi diri. Sigi-sigi benda nya ulih ngundan kira 100 liter ai. Jesus lalu bejaku ngagai sida, Isi semua benda nya enggau ai. Sida lalu ngisi semua benda nya penuh enggau ai. Ku iya bejaku enggau sida, Kauk ai nya, lalu bai ngagai tuai gawai. Sida lalu mai ai nya ngagai tuai gawai. Ayat semilan, Lebuh tuai gawai nyepi ai nya ti udah bebali nyadi wain, lalu enda nemu ari ni penatai wain nya, taja pen orang gaji ke ngauk ka ai nya nemu. Tuai gawai nya lalu ngangauka lelaki ke benung ditikah, lalu bejaku ngagai iya, Semua orang mantaika wain ti manah dulu, udah nya baru mantaika wain ti kurang agi nyamai. Lebuh bala pengabang udah mabuk, tang nuan udah naruh wai ti nyamai datai ke diatu. Ayat ti ke-11, Jesus ngereja kereja ajih ti keterubah nya di Kana di menua Galili, alai iya ti mandangka mulia iya sereta murid iya lalu arap ke iya. Batang kenang ke pagi tu iya nya bejaku pasal pengidup kitai begunaka kereja ajih Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, bejakuka pasal pengawa nyelai Tuhan, kereja ajih Tuhan. Endang pun utai ke nyadi. Kenyau ari Allah Taala ti ngaga dunya, Allah Taala ngaga dunya ba pengawa ti ngaga dunya kitai meda semua nya merupa kereja ajih mega. Allah Taala bejaku nyadilah tu, semua nya nyadi. Nyadilah terang, terang nyadi. Nyadi malam, malam nyadi. Bisi ai, ai nyadi. Bisi langit, langit nyadi. Bisi tanah, tanah nyadi. Tumbuh semua utai, semua utai nyadi. Nya dijakuka dalam Bup Kudus lalu kitai ngumbai nya pengawa nyelai. Nyadi ba pengidup mensia menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, kitai begunaka pengawa nyelai Tuhan. Bejaku pasal pengawa nyelai, ukai semina kitai deka pengawa nyelai nya nyadi lebuh maya orang sakit disampi gerai. Ukai semina pengawa nyelai nya bejaku pasal enti tua besampi ke hari ujan, hari ujan ngetu. Enda semina ba bab nya. Pengawa nyelai mega diguna tua 24 jam masa tua idup dalam dunya tu dalam sehari. Laban enti enda pengawa nyelai Tuhan, menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, pengidup tua enda ulih ngaga tu enda ulih ngaga nya. Sedang jari tua akan nemu kebut tu pen siti ari pengawa nyelai Tuhan. Mata tua akan nemu kisap tu siti ari pengawa nyelai Tuhan. Pending tua ke ulih ninga tu siti ari pengawa nyelai Tuhan. Lalu nama aja pergerakan. Tubuh tua tu nya merupa pengawa nyelai Tuhan. Nya ba part nya. Lalu ba part ke bukai, menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, nama nya kurang, nama nya pungkang, nama nya masalah, nama nya penusah ti nyadi ba pengidup tua, semua nya ulih ditangani, semua nya ulih diaduka, semua nya ulih diatur, semua nya ulih dikemujur, semua nya pengawa nyelai Tuhan. Nyadi ba pengidup kitai. Nya kebuah ba tajuk tauka batang kenang kitai ke pagi tu, pengidup mensia begunaka pengawa nyelai Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, aku ka mai kitai ba pekara tu ngenang pasal tiga tiga singkang bekeni ku tua deka ngasaika pengawa nyelai Tuhan dalam pengidup kitai. Tiga singkang. Nyadi ba singkang ti keterubah kitai berati, ti kitai meda ba ayat ti ketiga enggau ayat ti keempat, iya bejaku munyi tu. Munyi tu iya, Jesus enggau sida murid iya bisi mega. Lebuh maya tikah nya. Sorry, ukai ayat tiga, ayat dua. Nyadi pekara ti kesatu, menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Bejaku pasal Jesus ti bisi ngulu maya tikah nya. Dalam pengidup tua, dalam pengidup aku enggau nuan menyadi. Tua ti dikumbai orang Kristian. Kebuah tua ti dikumbai orang Kristian ti kitai meda pun nama Kristian tu digaga disebut ba Kereja Rasul 11:26 nya laban sida iya udah ninga jaku Tuhan. Lalu kelimpah ari nya sida iya arapka Tuhan, lalu udah nya sida iya nerima Tuhan dalam pengidup sida iya. Nerima Tuhan Jesus. Nyadi dalam ayat dua ba John dua ayat dua kitai berati pengawa nyelai nyadi lebuh maya nya atas sebab kebuah iya laban Jesus iya bisi enggau ngulu maya tikah nya. Menyadi, nama pengawa nyelai ti digaga Jesus? Legi kitai ka datai dia. Sebaka cherita ke dibacha kitai pagi tu, masalah lebuh maya tikah tu digaga iya nya sida iya abis anggur, abis wain. Nyadi lebuh maya nya, kerebak nya menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, anggur tauka wain nya siti utai ke beguna bendar lebuh maya bisi pengerami tikah. Laban ti wain ti anggur nya udah nadai kena orang berami, Tentu pengerami nya udah nadai guna agi. Menyadi, seninjik bendar Jesus bisi enggau ngulu maya tikah nya. Lalu kehadiran Jesus ngulu maya tikah nya adalah ngaga semua utai ke udah kurang, udah pungkang disempurnakan. Nadai utai ke kurang, nadai utai ke pungkang agi. Tuhan Yesus menyempurnakan di mana yang tidak sempurna. Nya kesatu. Semua nya laban Tuhan Yesus bisi ngulu maya kawin nya, tikah nya, nya kebuah pekara yang tidak sempurna disempurnakan Yesus. Kitai beratika ba ayat ke dibacha kitai pagi tu ari bacaan tu tadi. Lebuh maya Jesus ngasuh orang iya ke bekereja maya tikah nya ngisi ai dalam tung iya ke bisi dia, lalu ai amat iya ke bisi di dalam tung nya tadi malik nyadi ai anggur. Semua tu pengawa nyelai digaga Tuhan Jesus. Menyadi ti dikerindu Tuhan. Nya kebuah dalam pengidup Kristian tu. Aku enggau nuan. Tua enggai semina dikumbai orang Kristian. Nya kebuah Paul iya bejaku ba Kolose dua ayat enam, Laban kita, ku iya, udah nyambut Yesus Kristus nyadika Tuhan, begempung meh kita dalam Iya. Dalam Iya, ngempung diri enggau Tuhan, segulai sejalai enggau Tuhan, seidup semati enggau Tuhan. Badu agi ngempungka pengidup kitai enggau dunya. Badu agi ngempung pengidup kitai enggau dosa. Badu agi ngempung pengidup kitai enggau pengingin tubuh tua ke enda nemu abis-abis pengingin iya deka ngereja tu, deka ngereja nya nitihka pengingin ati kitai. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Awakka pengidup tua ti dikumbai orang Kristian diatu. Bisi ngembuan Tuhan Jesus pekara ti penting bendar, beguna bendar dalam pengidup Kristian. Enti tua dekaka meda, deka ngasai pengawa nyelai Tuhan nyadi dalam pengidup tua, nadai jalai bukai, nadai chara bukai, nadai singkang bukai endur tua tulih, endur tua tetemuka dini pengawa nyelai nya deka nyadi, tau nyadi dalam pengidup tua, semina enti tua ngembuan Tuhan Jesus. Ke di dalam pengidup tua. Nyadi nya pekara ke numbur satu. Nyadi ba pekara ke numbur dua, menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, pengawa nyelai ti nyadi dalam pengidup tua ukai atas sapa-sapa. Ukai atas sapa-sapa. Ukai atas laban tua orang Kristian udah lama. Ukai mega atas laban laban tua sebagai pelayan. Ukai mega atas sebab laban tua pastor tauka penginjil. Ukai mega atas sebab laban tua gerija yang benar. Tang pengawa nyelai Tuhan. Dikereja Tuhan di tengah-tengah orang ti arap, semua nya nyadi ketegal Tuhan empu. Lalu lebuh maya sida iya udah abis anggur, Dia indai Jesus datai ngagai Jesus lalu bejaku enggau iya, Sida iya abis anggur. Nama ko Jesus nyaut indai iya? Kitai meda ayat empat, Lalu Jesus bejaku ngagai indai iya, Indu, nya ukai pekara nuan tauka pekara aku nya ti berhak ngaga pengawa nyelai nitihka udah ba maya aku, ko Jesus. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus, mayuh kitai mungkin kitai berunding bahawa pengawa nyelai nya apabila tua bendar ngangauka Tuhan, tu ke chuntoh aja ya, enti tua sakit, pengawa nyelai nya nyadi atas dasar nyangka awakka tua nya tadi digeraika lalu tua nya tadi nyerauh besai besampi. Lalu tua mengherdik penyakit nya enggau naka-naka pemendar. Ya. Laban bisi ga sekeda orang ti ngajar kitai bekeni ke tua muru antu, bekeni ke tua muru sitan, perlu manyung, perlu ngenyit, perlu kasar. Enda tau kitai nya tadi belembut-lembut enggau sitan. Sitan, lari nuan, ansut nuan. Enda tau ke orang madah munyi nya. Tang bila kitai berundingka pasal ayat ke dibacha kitai tu, pengawa nya lain enti Tuhan Yesus iya deka ngeraika tua, enti Tuhan Yesus iya deka bekereja dalam tua ukai atas dasar pengawa ke digaga tua. Tang iya bepun atas ati Tuhan Yesus empu ti deka ngereja pengawa nyelai nya dalam kitai. Kitai berati ya, lebuh maya indai Jesus bejaku ngagai Jesus, oh sida iya udah abis anggur. Juluk ati indai Jesus deka awakka Jesus ngaga pengawa nyelai iya. Ngaga ai amat nyadi ai anggur. Kemaya nya tang Jesus iya enda ngaga laban atas dasar indai iya ti ngasuh. Tang nyau pengelama cherita nya kitai berati, udah nya baru Jesus ngaga ai anggur ai amat nyadi ai anggur. Nyu sepengudah nya ya. Nyadi ditu kitai berati sekali baru kitai berati bawa pengawa nyelai ti digaga Tuhan dalam pengidup tua ataupun di dalam dunya tu atas dasar ati Tuhan empu. Atas dasar ati tua empu. Nya kebuah kitai orang Kristian orang ti arapka Tuhan tu menyadi. Kitai enda. Asai ka badu tuan nadai asai deka leju besampi ngangau ke Tuhan. Mungkin utai ke disampi utai ke dipinta tua utai nya sangat sangat mustahil. Enda ulih nyadi enda ulih digaga nitihka mata mensia tua berati dia betati dia. Tang, bila kita ingat bahawa Tuhan Iya ti ngaga pengawa nyelai nitihka peneka ati Iya, utai nya deka nyadi. Nya ti mai tua enda badu-badu besampi lebuh maya tauka minta utai ari Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus, awakka kitai nyadi orang Kristian. Bisi pegangan ti enda kabur pasal pekara tu. Anang berunding laban tua mungkin tua salah, mungkin tua bedosa nya kebuah Tuhan enda bekereja dalam kitai. Masa endur Tuhan ngaga pengawa nyelai nya atas dasar Iya empu ti deka ngereja iya. Tepat pada masa iya, ukai nitihka peminta peneka kitai. Jesus mega iya kala besampi munyi tu sebedau iya deka digantung, deka disalib. Iya ngasuh ngambi cawan ari iya. Cawan nya ti merupa. ngambarka kesengsaraan iya. Tang ku iya madah iya, Apai, ukai nitih peneka tu aku tang nitihka peneka Nuan. Kitai idup dalam Tuhan Jesus, kitai deka awakka apapun pekara, kitai deka awakka peneka Tuhan Yesus nya dikereja iya dalam kitai, ukai nitih peneka mensia kitai. Nyadi nya pekara ti kedua. Nyadi awakka kitai badu agi berunding. Kitai besampi, besampi, besampi lalu sampi kitai nya baka te nadai nadai guna, nadai daya lalu sehingga tua nya tadi ke nya diri empu madah ngagai diri empu oh aku enda chukup pengarap. Sampi ku enda bisa. Ukai pia iya menyadi au, ukai pia iya. Semua pengawa nyelai ti digaga Jesus berdasar atas ati Jesus empu ti ka ngaga iya ba kitai, ukai atas dasar ati tua deka awakka Jesus ngaga ka kitai. Okay. Nyadi nya pekara ti kedua. Nyadi ba pekara ti ketiga, menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Bekeni pengawa nyelai nya nyadi dalam pengidup kitai? Menyadi, kitai berati, lebuh maya Jesus ngaga pengawa nyelai, Jesus enda beleman ngaga pengawa nyelai menyadi. Kitai beratika ba cherita tu tadi bisi tung iya ke endur rengkah ai endur bebasu kaki. Nya ti dasuh Jesus isi enggau ai amat iya ke bisi dalam siti tung ke agi tinggal mimit nya. Ko Jesus isi enggau ai semua tung iya ke bisi agi bisi tu. Menyadi, kitai peratika keadaan tu ya. Ukai tung baru, ukai tung manah. Dikumbai Bup Kudus madah ditu, tung iya ke endur nyimpan ai endur bebasu kaki. Dikira utai ke nadai guna ba runding mensia kitai. Paduhal nya mega ulih endur Jesus ngaga pengawa nyelai iya. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus ngaga pengawa nyelai enda milih nama aja chara. Yesus ngaga pengawa nyelai iya, iya ulih ngaga atas kuasa iya ti besai. Ingat jaku tu au, Tuhan Yesus ngaga pengawa nyelai iya atas kuasa iya ti besai. Nyadi langkah singkang endur tua bulih pengawa nyelai tu ngasaika pengawa nyelai Tuhan, iya nya bila tua ngandalka kuasa Tuhan Yesus ti deka pegari, ti deka nyadi dalam pengidup kitai. Nya kebuah dalam pengidup Kristian, pengidup dalam Tuhan tu menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Kitai mau tidak mau munyi ko jaku laut, mesti ngandalka Tuhan. Tusah senang tua ngandalka Tuhan. Bulih utai ke tua enda bulih utai ke tua ngandalka Tuhan. Laban semua pengawa nyelai ti deka digaga Tuhan dalam pengidup kitai berdasarka, ukai berdasarka laban tua manah, ukai berdasarka laban tua bepemisi, ukai berdasarka laban tua nya jai, tang berdasarka atas kuasa Tuhan Yesus empu dalam kitai. Nya kebuah dalam pengidup tu menyadi kitai patut bepanggai ba Tuhan selalu. Kitai arapka Tuhan selalu munyi ku dalam Amsal 3 ayat 5 nya. Arapka Tuhan ba pengabis ati kitai. Bepengandal ba Tuhan. Anang manggaika pengarap pengadang kitai ba utai bukai. Laban ba utai bukai nya, nadai endur tua bulih pengawa nyelai sebaka ti digaga Jesus dalam pengidup kitai. Jesus aja ulih ngaga pengawa nyelai ngi pengidup tua. Pengidup tua ke sehari tu iya nya ketegal. Jesus ngaga pengawa nyelai dalam pengidup kitai. Ti endur tua ulih ngekachau, ti endur tua ulih ngaga tu, ti endur tua ulih ngaga nya, ti endur tua ulih bekereja, ti endur tua ulih ulih ka bejalai kini penunga. Semua nya ketegal pengawa nyelai Tuhan. Nya kebuah menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, awakka kitai iya ke idup sehari tu nyadi orang ti arapka Tuhan Jesus. Awakka Jesus nya semampai pegari dalam pengidup kitai. Ti endur iya deka ngaga pengawa nyelai iya pegari dalam pengidup kitai selalu. Lalu awakka Jesus ti ngaga pengawa nyelai dalam pengidup kitai nya ti endur tua temegah nyadi orang ti arapka Jesus. Nya tuju utama Jesus ngaga pengawa nyelai dalam pengidup orang ti arap. Awakka tua temegahka Jesus, temegahka Tuhan, temegahka kuasa Iya, temegahka kedaulatan ketuhanan, kekuasaan Iya ti bisi dalam kitai. Nya kebuah orang Kristian, orang ti nemu Tuhan, ukai enda nemu tinggi ati, ukai enda nemu sumbung, nemu. Tang tinggi ati tua mau tinggi ati untuk apa? Laban pemisi tua, laban pengerai tua, laban pemujur tua, laban pemansang pengidup tua ukai ketegal tua empu. Nadai dalam tua tu. Enti nadai pengawa nyelai Tuhan dalam tua, tua bulih jadi enda pandai sekula, tua enda bulih utai, tua enda bulih enda bulih nama utai ke dikeka tua. Au, enggau jaku pandak tua sial idup sial. Idup enda bulih utai. Au. Kusung dalam pengidup tua tu. Nadai aku ulih begerak, nadai aku ulih engkebut enti enda ketegal pengawa nyelai Tuhan. Nya kebuah, Paul 2 Korin 5 ayat 18 ngasuh kitai besyukur selalu, beterima kasih selalu ngagai Tuhan laban ketegal Tuhan ti ngaga pengawa nyelai dalam pengidup kitai. Pengidup kitai begunaka pengawa nyelai Tuhan setiap maya. Aku enda nemu menyadi nama mesalah, nama penusah, nama penanggul, nama utai ti nyadi dalam pengidup nuan besehari tu. Ingat bahawa pengharapan di dalam Yesus nadai kala abis. Sagi nuan arap Iya, sagi nuan nitih Iya, sagi nuan mengundang Iya dalam pengidup nuan, sagi nya nuan deka ngasai pengawa nyelai Tuhan nyadi dalam pengidup nuan. Bahawa arapka Jesus tidak akan sia-sia. Arapka Jesus, nuan enda lebu. Nuan deka menikmati pengidup ti gaga, pengidup ti puas ati. Tuhan Jesus enda kala ngelebu nuan. Tuhan Jesus enda kala ngelakka nuan. Sebaka cherita ke dibacha kitai ditu. Bisi jalai, bisi jalai malu ngi orang ke nikah tu tang Jesus hadir untuk menyempurnakan singa pengidup iya enda datai ba asai ke malu deka ditapi iya. Menyadi, arapka Jesus. Anang badu nginggirka Jesus. Ngandalka Jesus setiap maya. Anang berunding deka ngiga iya ke bukai, nadai. Semina dalam Jesus aja. Apa pun persoalan pengidup nuan, semina Jesus aja jawapan yang tepat ti ulih mai nuan bahagia, ti ulih mai nuan asai idup nyamai, idup lantang dalam dunya ti mayuh penusah masalah tu. Aram kitai besampi. Apai di serega, semua kami enda nemu anak mit, orang besai tuai endang bisi masalah tesendiri, bisi persoalan pengidup tesendiri, bisi pergumulan tesendiri. Tang kami pechaya ba pengandal ba Tuhan Jesus ke dikandal Iya ke dikarap kami, Iya ti bisi dalam ati kami. Nya ti mai kami bepengadang setiap hari, laban Jesus ke di dalam kami deka menyempurnaka. Dini endur pengurang pemungkang kami? Sebaka Jesus ti udah mencipta dunya dari tidak ada akan menjadi ada. Nyadi tu pengandal ati kami ba Nuan Tuhan. Bawa Nuan Tuhan deka menyempurnaka pengidup kami lebih agi baka ke diatu lebuh maya pandemik covid 19 tu Tuhan, mayuh orang ke di luar din berasai bungkang berasai kurang. Kami pechaya, aku besembiang diatu dalam nama Jesus, ngi sida ke kurang enggau sida ke pungkang lebuh maya pandemik covid 19 tu, nadai kereja, nadai pengawa, nadai chukup duit. Aku besembiang dalam nama Jesus semua kita diberekatka Tuhan. Tuhan Jesus ke di dalam kita deka ngaga pengawa nyelai Iya di dalam kita ba pengidup kita. Menyadi. Aku ngingatka bala semua, ti deka Tuhan Yesus ngaga pengawa nyelai dalam pengidup nuan. Awakka nuan ngundang Jesus dalam pengidup nuan, dalam ati nuan diatu. Nadai jalai bukai. Bahawa pengidup di dalam Jesus nya nuan deka ngasaika pengidup ti disempurnaka. Terima kasih Tuhan Jesus. Laban nuan ninga ke sampi kami. Di dalam nama Jesus aku minta semua sampi tu. Amin.